Hola Máximo. Ocho, nueve y... Mucho vuela. ¿Vuela, dijo? Sí. Dos, tres, cuatro, Y abajo. Un angol, una pelota. Oye, dinosaurio. ¿Eres un dinosaurio muy veloz? Oh. Tremendo dinosaurio. ¿Hay un árbol? Sí, eso es un árbol. No hay agua. No hay agua hoy día. No está el agua, ¿viste?
Con cuidado, con cuidado. Vamos a ver si está la mamá en el negocio. Hoy estás un poco transpirado. Tu cabeza. ¿A dónde estás? Con cuidado. Cuidado con las escaleras.